Salut, ech sinn de Ben. Wëllkomm zu eisem Ofschlossvideo vun eiser Mini-Serie, wou mir gesinn, wéi mer online mat Beats a Melodië spille kënnen a wou mir erausfannen, wéi mir eist eegent Lidd produzéiere kënnen. An den leschte Videoen hate mer gesinn, wéi mer de Beat an d'Melodie vum Lidd Only Human vun den Jonas Brothers nospille kënnen. Haut fanne mir eraus, wéi mer d'Bassmelodie an d'Akkorden derbäi schreiwe kënnen. Klickt elo op de Link dee dir hei gesitt a scrollt erof bis dir den Titel Chords respektiv Akkorde gesitt. Fir déi wou de Computer op Däitsch agestallt ass, steet hei Akkorde. Mäi Computer ass op Englesch agestallt, dofir steet hei Chords. Den Ënnerscheed tëschent Melodien a Chords ass, ass dass ee bei Melodien ëmmer eng Nout no der anerer huet a bei Akkorden huet een ëmmer zwou oder 3 Nouten iwwereneen. Dass et méi schnell beim Erkläre geet, hunn ech schonn eis Akkorden hei erageschriwwen. Wichteg ass, dass der hei déi Këscht wou C ass unhutt an déi Këscht hei wou Mixolydien steet och unhutt. Et geet u mat engem Ré Mineur Akkord, dat heescht mir loossen zwou Këschte fräi, een, zwee, dann an der Rei wou D steet maache mer eng Këscht, Loossen eng Këscht aus, bei F man mer erëm eng Këscht, loossen eng Këscht aus a ginn do wou A steet eng Këscht. Lo loosse mer 3 Këschten no riets aus, een, zwee, 3, a man dat gläicht nach eng Kéier. D, eng Rei ausloossen, F, eng Rei ausloossen, A. An elo gi mer erëm 3 Këschten no riets, een, zwee, 3, an elo kënnt en neien Akkord, en Do Majeur. Dofir musse mer bei C eng Këscht maachen, loossen erëm eng aus, dann bei E erëm eng Këscht ausloossen a bei G. Elo loosse mer erëm 3 Këschten aus no riets, een, zwee, 3, a man dat gläicht nach eng Kéier, C, Eng Këscht ausloossen, E, eng Këscht ausloossen a G. A mir gi rëm 3 Këschten no riets, een, zwee, 3. Lo kënnt dann nach een neien Akkord, an zwar de G Mineur. Dofir fänke mer an der Rei vu G un, ginn eng Këscht erop an dann B, B, dat heescht dat wier Si bemoll, eng Këscht erëm ausloossen An D. An da gi mer erëm 3 Këschten no riets, een, zwee, 3, a man dat gläicht nach eng Kéier, G, B, B, eng ausloossen, D, gi rëm 3 Këschten no riets, een, zwee, 3, G, eng Këscht ausloossen, B, B, eng Këscht ausloossen, an D, an eng lescht Kéier, 3 Këschten no riets, eent, zwee, 3, G, eng Këscht ausloossen, B, B, eng Këscht ausloossen, an D. Sou, wa mer dat elo richteg gemaach hunn, da kléngt dat esou. An elo feelt eis nach eis Bassmelodie, dofir scrolle mer elo erop, do wou Bassline steet. Wichteg ass, dass mer elo hei C unhunn a Major unhunn. De Bass, dat ass dat Déift an der Musek, sou eppes wat ganz déif kléngt. Eis Melodie, déi ass ëmmer bëssi méi héich wéi eise Bass. Mee de Bass, deen ass ganz, ganz wichteg an all Zort vu Musek. Fir unzefänke maache mer bei D eng Këscht An da loosse mer 3 Këschten aus, een, zwee, 3, maache rëm eng Këscht bei D, loosse rëm 3 Këschten no riets aus, een, zwee, 3, gi bei C eng Këscht, 3 Këschte rëm ausloossen, een, zwee, 3, rëm bei C, dunn loosse rëm 3 Këschten no riets aus, een, zwee, 3, an der Rei vum G. Maache mer erëm eng Këscht, no riets erëm 3 Këschten ausloossen, een, zwee, 3, nach eng Kéier bei G, erëm 3 Këschten ausloossen, een, zwee, 3, maache erëm bei G, erëm 3 Këschten ausloossen, een, zwee, 3, an eng leschte Kéier an der Rei vum G. An elo hu mer eis Basslinn geschriwwen an da kléngt dat esou. Sou, lo lauschtere mer eng Kéier dat ganzt Lidd zesummen. Fir déi, déi déi aner Video net gesinn hunn oder sech net méi erënnere wat mer do gesinn hunn, Kënnt der ëmmer eng Kéier kuerz de Video, deen ech iech elo weisen, op Stopp maachen an da kënnt der einfach nokopéieren, wat ech do geschriwwen hunn. Also, mir fänken un mat eiser Melodie an eis Akkorden derbäi, eis Basslinn an eise Beat. Wann der Spaass hat mat mir dat heite Lidd zesummen nozeproduzéieren, da probéiert dach elo mol ob der eleng een anert Lidd noproduzéiert kritt oder souguer en eegent Lidd produzéiert kritt. Wann der eppes fannt wat iech gefält, deelt et mat eis ënnert dem Hashtag #makemusic oder add eis an ärem Post op Facebook mat dem @rocklab.rockhal oder op Instagram ënnert dem @rocklabmusic. Ech sinn de Ben a mam ganzen Team vum Rocklab wënschen ech iech e schéinen Dag. Ciao!